nkuko muvumbura amabanga yiwe aje muyavumbura ashaka kuvumbura hariya uririra hariya nyene ntumenye yarakora ntumenye ngene atera ntumenye amadayimoni yari baza undi ikintu jewe ngayira abantu bose nambayaga kajamwo nukuntu muri bo bashobora kubona uwitwa umukozi w'Imana akoze amafuti mugabo ntibemere kudoma kizina ry'umuntu yakoze amafuti. Mugabo yitwa Chris Ndikumana uno munsi asa n'uwamaze guteza uruhagarara akagirizwa na benshi ko yoba ari Freemason bitewe n'ibitangaza ariko akoreshwa bamwe batatahura. Ijisho ryawe ry'impwemu rikwereka iki kuriwe? Iyi ni mikoro baga, ni mikoro ifasha kugira ijwi riduge neza, ni mikoro. Okay. Iyi ni kumfu hano mwese ndifashisha kuko ni mwijoro urije ndakunda mbitira ariko nta kundi reka tubandanye dukora nta kibazo reka byose tubikore kuko ndabonye amakomanteri menshi yambaza kubijanye Chris Ndikumana kuri video ndakoze. Ni mwijoro turi ku saha saa tanu na 38 hingu uyu munsi ndabazaniye video muyumvirize muyitegeze ni Chimamanda Mbayahaga mwumve ukuntu heba mu majambo kuko Mbayahaga wowe aremera Chimamanda aramwemera akongera kemera na Chris Ndikumana. Chimamanda nawe yemera Mbayahaga akongera akanka Chris Ndikumana. So iyi ntambara ndeka mumvirize ashatse ko bitarukako. nta kintu satani yanka nkuko muvumbura amabanga yiwe aje muyavumbura ashaka kuvumbura hariya uririra hariya nyene ntumenye yarakora ntumenye ngene atera ntumenye amadayimoni yari baza undi ikintu jewe ngayira abantu bose nambayaga kajamwo nukuntu muri bo bashobora kubona uwitwa umukozi w'Imana akoze amafuti mugabo ntibemere kudoma kizina ry'umuntu yakoze amafuti. Mugabo yitwa Chris Ndikumana uno munsi asa n'uwamaze guteza uruhagarara akagirizwa na benshi ko yoba ari Freemason bitewe n'ibitangaza ariko akoreshwa bamwe batatahura. Ijisho ryawe ry'impwemu rikwereka iki kuriwe? Chris Ndikumana mupfa ko hari akantu yigeze kugukorera muri in the past ntimupfa yuko yoba ari Illuminati. Uduhere ngaho rero ugacugera muri bijya bintu bijanye n'ibyo gukorana na Illuminati uburyo abikoramwo urabona ko avuma mu gihe yakoresheje ibikorana kuko je narigeze mbere kubufatana amavuta ari ndakubaza uvuze wewe mupfa yuko ari Illuminati je kuraba muri bino bintu by'ibikorane je hari amavuta nigeze kumubonana mbere ariko arisiga ndamubaza nti aya mavuta uri kurisiga asuku yavuye mbona atanguye kurakara no gushavuka. Okay. Ayo mavuta akoresha rero muzogende murabize yuko Chris Ndikumana keshi na keshi akunda kuba ari mu rushengero ruri mu Kigobe. Muri ubwo rushengero ruri mu Kigobe ndurenza abantu amajana 3 cyangwa amajana 4. Buri gihe ari karigisha nta bantu uzobona batonze bajyanye umuntu agwaye ati niba musengere. Muga mu gihe kigikorane kubera ko aba yisize ya mavuta abantu bazobomoka na stade yuzure. Uri muri Amerika ari Bujumbura igihe atisiza amavuta urabibona igihe yisiza amavuta urabibona? Ndabibona. Ubibona gute? Ikiri muri wewe naco kikamukubwira kwiki? Ariko namwe muragorana kweli. Ariko ndababaza. Ariko bivugwa tuwe tubivuga mutaha. Bo ibivugwa mugabe ikintu kivuze ivy'amaso atabona ku muntu bari binyoma. Niyo mpamvu ndakibajije nka mwebwe byanka byakunda murafise. Kuko reka ndakubwira. Aha. Mu bintu Satani ateza mu mitima y'abantu hari ibintu byitwa amashari. Mu bisanzwe kugira umuntu babone ngo ntakorera Imana nibimenyetso bikeye uraba ugacu bimenya
ukabibona nyene wewe kuko tumuntu n'abavuga ivyo kuri Kristo Ndikumana je Kristo Ndikumana vraiment hari je ndamwemera vraiment ijana kwijana nta kintu je wombwira ngo cotuma ntekeranye yuko ari umukozi w'Imana n'umukozi w'Imana ku yindi dimension ahubwo irengeye abo bandi bagaca babona yuko umenga bati uyu muntu atazwi atari muri bya bishengero binini tuzi vya kera ibi nibi none asohotse ava he ubushobozi akoresha bukuye he. Okay, dufatiye ko ibinyene bavuze ibinyene bahije kuvuga Chimamanda yagiriza yuko Kristo Ndikumana ari mu Freemason hari hamaze akaraba kugira agende gukora agiye gukora nk'igitira hanze y'igihugu kugira aronka abantu benshi byumvikana yuko Chimamanda aramuzi kuko barakoranye mugoro hari kera icyo ntazi ubu yoba kibikoresha hari question mark hoho hamwe Kristo Ndikumana ho byumenyesha makuru alimubaza yovyemera yes or no yuko yahora akoresha amazi canke yuko akiyakoresha Okay, reka turindire iyo bizoja tuzoba igikuru gusa no guhuza bagire ikintu kimwe nyene bafatiyeko nabo twemera kuko twegurana turabakurikirana cyane Kristo Ndikumana turamukurikira Chimamanda tukamukurikira Mbayahaga turamukurikira rero abo bagabo batatu ntibatuyovye c'est ça bo hamwe bisigaye mwakoze cyane mwakoze kudukurikirana ntimwibagire gukora kugira subscribe like na share na comment icyumviro cyane hama bisigaye naho utaha